Cúkuriya adai goittó sair, zibá niki Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi Hafizullah, tañí añáralla bóliyoré duniyaittú mehénnot goríyoré ehón bontir mazé asé. Tóile íballa bóliyoré fottí uggúa báiyain, musólman báiyain de, Ruáingga báiyain de, fura duniyar báiyain de, dua goró, duar aros. Te dua goríyoré goijjóm, íbar etaat mani soliyóm. Te fura Ruáinggaye ar duniyar pablik musólman báiyain beggúne zani faijjé íba eggúa hoilla manúic. Tóile íbaye ziyán niki zuri diyé yíanoré añáráttu fura gorí diya foribó. Oinno oinno tonzimor báiyain ókkol, ziyán niki Amire Muhtaram ókkol asó, onorá yó zedún Ruáingga ókkol asé, beggúne dawot diyé yían dekí, beca beci cúkuriya. Fottí uggúa fura duniyar musólman báiyaindor bútottu Ruáingga koum hoiyóre beci nijjatito. Tóile onorá dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Incáallah, incáallahul aziz, añára Arkanot zaiyóre, incáallah, e muúntu zaiyóre, nize toiyar ói, aró báiyain toiyar gorí, incáallah. Onorá honíkiye fissá no zaiba, incáallah. Zaga ba zagar mazé añárar báiyain de ham gorér, rasta saf gorér, incáallah. Fóñt yían bábe zaiyum, incáallah. Onorá honó báiyain no tákiba, ek góttu ekzon kintu toiyar ói za, incáallah. 2025-e añára salam di zargói, añára 2026 ore mulakat goijjum. Tóile yíanor mazé añára incáallah future plan beci cúndor gorí lóri añára generation ókkol mani. Toi inok side de ótolla bóli añárar gura gara báiyain ókkol toiyar ódde asé. Toi incáallah añára ere asé de ino bekkún toiyar. Añárar cameraman ó toiyar. Toi muúntu zaiyóre zin niki añárar future generation ókkol aiyér, elóm forér, elóm cíker, duniyabi elóm ya dini elóm. Beggún báiyain fottí ekzonoré dawot diyóre, ze ziyántu asé yíantu toiyar gorónor zimma óilde onorá, hás gorí ehón Arkanor jihad cúru ói giyé hoiyóre. Boro boro alem ókkole, fura duniyar aleme kiri féille. E zawot di félaiye, añáráttu sai táibar din noó, añáráttu ham goríbar din. Yián zodi ki, añára zodi ki, eilla cúzuk yián zodi ki faiba, zodi ki, añára zodi ki, zodi añára dóilla fara koilla, honó ki ói fare, eilla nái. Tóile onorá, mor báiyain ókkol, social media mazé aiyóre, endilla goríyore, Arkanor zobinot zaibolla hoiyóre, hon beça báiye, hína kúli di hoi fare sai, bidecór gine baade, ítara no aibó yó, ai no fare, ítarar modotor zorurot añáráttu. Ítara modot goríbo, ítara tiañ dibo, añára mal diyum, ítara mal dibo, añára jan diyum. Añára zedún Rohingya báiyain asó, onorá fottí ekzone, añí mastor ofisé dawot didde, onorá dawot yián kobul goríba, ze ze zagar óibo, Arkanor zobinor mazé zodi honó zormo óiye de óile, one Saudi Arab óiye, one modot goró. Añí lobor fura diyé toiyar así. Lobor fura dibolla toiyar goré añára así, incáallah, biiznillah. Dini elóm ya duniyabi elóm, fottí ek dóronor manúic báiyain toiyar óibolla bóli añára aros gorí, añára hás gorí.